Коронавирус Мӑнкун йӗркине те улшӑнусем кӗртрӗ. Ытти ҫулсенче республикӑри чиркӳсенче кӗлӗ итлеме 30 000 ытла ҫын пуҫтарӑннӑ пулсан, кӑҫал Христос чӗрӗлнине мухтакан уява ятарлӑ пропускпа ҫеҫ кӗртнӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне Турӑ ҫурчӗсенче те ҫирӗп пӑхӑнмалла. Чиркӳре ӗҫлекенсемсӗр пуҫне унта кӗлӗ юрлакансене, православи волонтерӗсене ҫеҫ кӗртнӗ. Ҫӗрлехи кӗлле кӑҫал пурӗ 3700 ҫын хутшӑннӑ. Наци телевиденийӗ уява туллин тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев правительство ларӑвӗнче православи тӗнне тытса пыракансен аслӑ уявне лайӑх ирттерсе янӑшӑн яваплисене тав турӗ. Коронавирус алхаснипе районсене ҫӳрекен транспорт та ҫӗнӗлле ӗҫлет. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен автобус хуҫисем электронлӑ пропускпа усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Олег Николаев иртнӗ эрнекун хушу кӑларнӑ. Ку утӑма ахальтен туман. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта йӗркене пӑсса халӑх турттаракансем нумайланнӑ иккен. Хальлӗхе 31 пӗрлешӳ ҫӳреме ирӗк паракан хута илнӗ. 428 транспорт районсем хушшипе ҫын турттарма пултарать. Электронлӑ пропуска пропуск пӑнчӑ кап пӑнчӑ ру сайтра ҫырӑнса илме пулать. Ҫӳреме ирӗк паракан хут пулмасан транспорт хуҫисене административлӑ явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Андрей Шоклев.